Tuni-a Pasian thu i lungngaih khop dinga kong teel Lai Siangtho in ah, Jeremiah a lian 6 a neu 16 maw. Ina Lai Siangtho puan a om bawk leh, Jeremiah a lian 6 a neu 16. Lai Siangtho simna nei ning. Jeremiah a lian 6 a neu 16. Topa in mite tungah, lam kabawm ah ding unla khuadak un. Lam hoih ahi lampi luite dong unla tawn un. Tua hileh na tawldam ding uh hi, a ci hi. Tua ciang sim ning. Lam kabawm ah ding unla khuadak un, cih tuni-a i thulu dingin ah kong teelkhiat ahi hi. Ina a masa in ah kiap nang nei masa ning. Itna sang pen tawh ngit kong biak uh Topa Jesu ka Pasian Topa lungdam ung. Nangman na tate sun tawntung nangman cing hong kem in. Aw, tuni tak hih bangin mission hun ah, aw, nangmah in nangmah bia le phat thei ding na tate bangzah hiam khat nong kaikhawm a, tu-in ah Topa Pasian nangma pulpit siangtho tungah nangma thu le late pulak dingin ding ing. Aw, nangmah in cing lo tak mai ka nuntaknate hong zang inla, ka genkhiat nangma thu le late mite lung sungah, aw, Topa Pasian nangmah in vut inla, aw, hih nangma kammalte hangin amaute, aw, nangma thu lamah zung thuk khak nai zong kilamthakna neihna ding un ah thupha nong piaksak ding utin ka hun ka vai khempeuh nangma khut kuang muang sung kong kiap hi. Ciang dawn phot ning ei. I Lai Siangtho simna lutsuk lehang, lam kabawm ah ding unla khuadak un, lam hoih ahi lam luite dong unla tawn un ci hi. Ina hih lai-ah bang lungngaih ding deih ka hiam cih leh, lam hoih ahi lam lui ci hi. Tuhun tak ciangin ah pawlpi tuamtuam ahi zongin ah, doctrine tuamtuam, upna tuamtuam tampi tak om in ah, ko i updan, ko i sandan ci-in ah lampi pen ka zihzih ahi. Tua lai-ah ding ding ci ve, ding ding in ah khuadak ding. Khuadak ding in ah bang ngaihsun ding hiam cih leh, lam hoih ahi lam lui ci. Halleluiah. Tua in ah kong gen nop in ah lam lui i cih pen bang hiam cih, tua lam lui kan ding hi hang. In ah hih tangtawng pek pan a kipan, Piancilna pan ci mai ni, Piancilna pan a kipan Israel-te tungah a khang a khang a, a kiluah suksuk, a kihilh ciatciat uh thu in bang hiam cih leh, Thuhilhkikna lian 6 a neu 4 pan 5 maw de, Israel-te aw, za un, Topa i Pasian in Topa khat bek ahi hi cih. Tua pen Israel-te tangtawng pek pan a kipat Pasian khat bek om hi cih pen a khang a khang a, a kihilh suksuk uh in ah, Pasian thum tungsiah ci zongin khat sanga tamzaw cih peuhmah na kibia lo in ah, Pasian khat cih pen tangtawng pek pan a a kihilh suk uh lampi ahi hi. Halleluiah. Tuni in ah ei Zion tate zong tua a bia khate, tua thei khate hi man nakpi takin hampha hi hang ci-in gen nuam masa ing. In ah lam lui a cih pen tua hi maw, Pasian khat upna, tangtawng pek pan a hong pai Pasian khat upna, tua pen lam lui hi in ah, tuhun tak ciangin ah upna tuamtuam, Pasian khat sanga tamzaw upna, tothum upna ahi zongin ah, milimte upna ci-in ah upna tampi ka zihzih hi. Ahi zongin tuate pen lam lui hi lo in ah lam thak, a kisial thak, mipilte i phuahtawm lampi hi in ah, tuate panin ah eite pen tu-in kei bang mun a ding ka hiam, bang lampi tawn ka hiam ci-a eite in ah kilungngai a i zuih ding lampi pen hoih taka i etcian ding kisamsa ing. Halleluiah. In ah Lai Siangtho, Pasian khat omna Lai Siangtho tampi om in ah, ahi zong tua sung panin ah hoih ka sak deuh Thukhun Lui panin ah tawm le Thukhun Thak pan tawm hong simsuk zalzal pak ning in ah, Piancilna lian 1 a neu 1, a kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi ci maw. Hih pen Piancil Lai Siangtho bu sungah masa penpen hi pah in ah, a kipat cilin Pasian in, Pasian in ci ei ve, Pasiante in ci lo, Pasian khat sanga tamzaw, Pasian thum zong ci tuan lo, Pasian in ci ei manin ah Pasian khat bek om hi ci pen kitel pah hi. Tua khit tak ciangin ah Samuel masa lian 17 a neu 46. Tuni-in Topa in ka khut sungah nang hong pia ding a, keimah in nang hong sat tukin na lu ka tankhia ding hi. Tua ciangin tuni-in huihlak vasate le leitung ganhingte tungah Filistia mi a sisate luanghawmte ka pia ding hi. Israel sungah Pasian khat a om lam leitung mi khempeuh in a theih nading ci maw. Israel sungah Pasian khat a om lam leitung mite in a theih nading ci ve. Hih pen Lai Siangtho i et tak ciangin ah David le Goliath a kitona maw de. Tua hi in ah David in ah Goliath kiangah, nang pen kong sat tuk dinga, na gawng ka tan dinga, na sate pen vasate in ne ding hi. Tua pen kei minthan nading ci lo inah, Pasian khat a om lam mite na theih nading ci hi. Halleluiah. Taktak ciangin ah, a banah, Late nambat 58, tang 11. Late nambat 58, tang 11. Mite in thuman mi ading noptuamna om taktak a, leitung thu a khen Pasian khat om taktak hi, ci ding uh hi. Daniel a lian 2 a neu 28 enah, ahi hangin thusim a lak thei vantungah Pasian khat a om hi. Tua ciangin ah thukhun thak panin a tawm en lai ni inah, Rom a lian 3 a neu 29 pan 30. Pasian, Jew mite Pasian bek hi a, Gentile mite Pasian hi lo ahi hiam? Gentile mite Pasian zong hi veve hi. Pasian khat bek hi a, a upna uh hangin Jew mite amah tawh kipawl thei-in, a bawl mah bangin Gentile mite zong a upna uh hang mah tawh amah tawh a kipawl thei-in a bawl hi. Nai deinah Pasian khat bek hi a, a cih pen i deihna hi hi. Tua tak ciangin ah, Korin masa lian 8 a neu 5 pan 6, leitung le vantungah Pasian le Topa a kici tampi a om zongin, eite adingin Pasian khat bek, Pa khat bek a om hi. Leitung le vantungah Topa le Pasian a kici tampi tak a om phial zongin tuate ei tawh kisai lo, ei biak ding hi lo a, ahi zongin eite adingin vantungah Pasian khat bek om hi ci hi. Halleluiah. Ama adingin nuntakna pa, na khempeuh a piangsak pa hi hi. Eite tungah nuntakna a hong pia, na khempeuh a piangsak Topa Jesu Khrist khat bek a om hi. Efesa lian 4 a neu 6, mi khempeuh Pa hi Pasian khat bek om a, mi khempeuh Topa hi-in, na khempeuh hih kimin mun citengah a om hi. Timoti masa lian 2 a neu 5, bang hang hiam cihleh Pasian khat bek om a, Pasian le mite a hong kilem kiksak thei Khrist Jesu khat bek a om hi. James a lian 2 a neu 19, Pasian khat bek om hi ci-in na um hi. Tua pen hoih mahmah hi. Dawite nangawn zong tua bangin umin lau in ling deldel uh hi ci-in ah, kong sim loh zong tampi om mah, Pasian khat uh biakna tawh kisai. Tua hi-in ah hih teng kong simna pen bang ka deihna hiam cihleh, ka phuah tawm mangsa ka len ci nu ciam a, Lai Siangtho hong sim hi ngei. En i sim, en i gen sang zong Lai Siangtho sim leng kitel zaw ciang a, tua hang a hong sim hi ngei. Hih kong sim loh zong Pasian khat bek tawh kisai pen tampi om. In ah Lai Siangtho sungah Pasian thum om hi cih peuhmah pen mun khat zong kimu lo hi cih tua hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, den a i Lai Siangtho sim masa nai thulu a lut kik le hang. Lam hoih ahi lam lui ci hi. Lam lui i cih tak ciangin ah, lam lui pen nuam lo ding ci nai ve mah de, ngaihsun leng zong. Khual khawng i zit tak ciang e, ziah lam lui khat om dingin lam thak, lampi a kito thak khat om leh pen, lam lui pen tawn leng, nahteh khawng zong tam mahmah ci mai in, tua ciang a lui a tak ciang a kipuah khol nawn lo e. A kim a pam ah kiak khawng in, ling khawng in dep gawp, ling khawng zong om. Tot ding pen haksa mahmah. Lam thak lam pen nuam mahmah. Ahi zongin ah Pasian in lam thak tawn un ci lo, lam lui mah tawn un ci hi. Halleluiah. Tua mah bang eite Khristian nuntakna pen lam lui tawn ngiat ding hi hang. Halleluiah. Haksa kha mah ding hi. Ahi zongin ah tua lam lui a tawn zote in ah ni tawp ni tak ciangin gupkhiatna ngah ding hi. Mate a lian 7 a neu 13 pan 14. Kongkua cik bek tawnin lut un. Helkhuk tun nading kongvang pen lianin a lampi baih a, mi tampi in a zui uh hi. Ahi zongin nuntak tawntungna tun nading kongkua cikin a lampi haksa a, mi tawmno bekin a zui zo uh hi. Simkhiat kammal Topan thupha piaksak ta hen. Lai Siangtho simna en le hang. Kongkua cik bek tawnin lut un ci ve. Helkhuk tun nading pen kongvang lian, mi tampi in zui zo. Ahi zongin ah kongkua cik pen mi tawmno bekin zui zo hi ci hi. In i neu lai khawng pen, kei bang ka neu lai, tan lang tan khat lai khawng pen i lawmte khawng tawh kinial thei na. Nang na si ciang koi lai a pai ding na hia ci. Dawng zalzal in, siate in gen, siate i gen zal khawng kizai lo dia. Kei ka si ciangin ah lampi nih om ding in ah, khat pen phei mahmah ding in, nuam mahmah ding, khat pen tokah zeza ding, a tokah zeza pen zui ding ci. In ah lawmte khawng tawh kikum thei, tua pen i neu lai-a i gen theih thu hi. Ahi zongin ah i si tak ciangin ah tua bangin lampi nih na om ding in ah, ei zuih zawkzawk a kitung ding na hi lo in ah, hih leitung i nuntak sunga i sepkhiatna mate, i zuihna, leitung i nuntak sungah bangci dia, ei i pumpi i nuntakna i zuihna tungtawnin thu hong kikhen ding ahi hi. Halleluiah. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua tak ciangin ah Jeremiah a lian 18, a neu 15na. Ahi hangin ka mite in kei hong mangngilh khin uh a, milim pasiante kiangah paknamtui a hal uh hi. Amau tot ding lampi ah tuk uh ahih manin a tot ngei uh lampi lui zui nawn loin lampi lopi a tawn uh hi, ci ahi ve. I Pasian in mare ngeungau. Ka mite in ah pasian dangte bia in ah a tot ngei uh ahi lampi lui pen zui nawn lo hi. A tot ngei uh lampi lui zui nawn loin lampi lopi tawn, ci ahi ve. Tua tak ciangah hih den a i gensa mah bangin ah Pasian khat upna tangtawng pek pana ang kizom ahi Pasian khat bek upna pen zui loin i taisan a leh tua pen tua i zuih kei leh Pasian in ah lampi lopi tawn hong ci hi. Tua mah bangin ah khualzin dingin ah lampi tawn kei leh hang i painopna i tung thei dia guai. Tung thei lo ding ve maw, gammang lai ding ve lampi tawn kei leh hang. Tua tak cianga i Khristian nuntakna zong pen ei a man mah kisasa in ahi zong i upna i zak thute pen Lai Siangtho tawh i taih zel kei leh pen ni tawp ni tak ciangin ah i kisik mahmah hun khawng pen hong om thei ve. Tua tak ciangin ah Lai Siangtho pen siksan in nei in ah thu khat i zak leh Lai Siangtho tawh kituak hiam, Lai Siangtho in bangci ngen hiam ci-a Lai Siangtho tawh a taih den zo ding Topa'n thupha pia ta hen. Tua tak ciangin ah Lai Siangtho sim nang tam mahmah in ci guai thei siam vo. Kolose a lian 2 a neu 20. Khrist tawh sikhawm khin na hih manun huih lak a ukte khut sung panin a suakta khin na hi uh hi. Tua hi napi-in bang hangin hih leitung mite bangin gamta na hi uh hiam, ci ve. Pasian tawh kipawl khin ta. Pasian tawh kipawl khin ta na hih manun ah hih huih lak a uk kha gilote zongin a tuamtuamte i khut sung panin a suakta na hi uh hi, ci. Ahi zongin tua Pasian khat um khin, Jesu min tawh zong tui kiphum khin, kha ciaptehna zong, Kha Siangtho baptaina zong sang khin. Bang hangin ah hih leitung mite bangin gamta teitei na hi uh hiam? Bang hangin leitung mite tawh kilamdanna tawm beek nei lo na hi uh hiam? Ci ahi ve Pasian in maw. Tua tak ciangah ei teeltuam i ta zila a ci mah bangin ah Pasian in ama mi siangtho, ama liauliau a hong teeltuamte, ama min tawh gupna a ngahsate, bang hangin hih leitung mite lakah i om ciang leitung mite tawh tawm beek mi muhna panin kilamdang lo i hi hiam? Tua pen nakpi takin ah kisit pha leng ut ing. Gentehna in ah kikhawmkhawm napi hangin a puai tun ciang mi khat in na khat hong pia, heu hi khoih pak o, diksuk thei vevel. Ahih kei leh, mare, mi khat in hong tawng, en zong a za nih a za thum in thuksuk pah ci dan e. Tua a tuamtuamte pen leitung mite tawh i kibatna hi in ah, ei Pasian thu ah a piangthak taktakte in pen leitung mite tawh kilamdanna nei in ah, ei i nuntakna tungtawn in ah mite in i Pasian upna a man ahih lam pen hong muh beh, hong bangci dia, ei i nuntakna tungtawn ah mite in Pasian a muh lawh nading pen i nuntakna pen i zat ding pen nakpi takin ah kisamsa mahmah ing. Tua tak ciangin ah Timoti masa lian 4 neu 16, na gamtatna le na thuhilhna ah hoihtakin kidawmin om lecin nangmah a kipan na thugen a za mite adingin phattuamna om ding ahih manin na nasepna ah hoihtakin om in, ci ve. I Lai Siangtho a kitel pah mah de. In Pasian thu i upna pen i kam tawh gengen in ah, ahi zong i gamtatna in semkhia kei leh pen mite in sang thei lo ding ahi ve. In bang tawh genteh ding hiam cih leh, lui tui khat pen limci mahmah ci ni. Limci mahmah, tua lui tui pen mi pia nuam, mi dawnsak nuam. Ahi zonga tua paih tuizawn khat dawh ding kisam ci ni. Tua mite in a dawn theih nadingin ah tua lui tui ah, a lui tui pen limci mahmah, a lui tui ah paih tuizawn khat dawh hi ve. I tuizawn pen nin, i tuizawn dawh pen limci lo. Pausia lo in ah, theisiam un lah, ek khawng bang ci mai ni, a tuizawn ah maw. Ek khawng bang leh tua tui bangzah ta in ah a limci zongin tua tui min a dawn ngam dia? Kidawn thei lo ding ahi ve. Bang hang? A paih nin hi ven. Tua tak ciangah eite in zong pen i gen thu, i upna thu pen man mah ve aw. Ei a gen a pulak khiate, i nuntakna, i siangtho kei, i nuntakna a zuih kei leh mite in sang thei lo ahi ve. A telsiam ding Topa'n thupha pia ta hen. Ina tua mah bang ina tuma ina i kikhel pah thei kei zong ina damtak ina kikhel toh sawm ngiat ding hiang. Halleluiah. Late nambat 11 a neu 13. Tua ciangin Jesu in, kuamah in meivak a vak khit ciangin a mun bu ah koih lo a, lawh zong khuh lo hi. Inn sungah a lut mi khempeuh in khua a muh theih nadingin meivak koihna tungah a koih zaw hi. I simkhiat Lai Siangtho Topan thupha piaksak ta hen. Ina Topa Jesu in a gentehna genna hi ina, ei thu um mite pen hih leitungah pen meivak khuavak banga tangte ve maw? Ina i tua lai sunga sike kha i interview nu tua Mangmu nu maw, no zong thei nu cin. Tua nu in genna bangah vantung mi in hong lenpih ci, hong lenpih ina vantung ah ka len tak ciangin ah na nuai en suk in ci, ka nuai ka et le pen ka nuai ah leitung pen om hi ci. Leitung om ina leitung pen zing mahmah hi ci. Zing bikbek ina tua lakah i aksi dana, hih dana mate, hih lakah a tang kiukiu dan ina, a lakah a tang kiukiu hon khat om hi ci. Hua tangte bang hiam cin ka dot le tua vantung mi in bang hiam cin le, hua tangte pen leitunga om thu um mite hi ci ve. Ina zing bikbek a zing lakah a tang khat khat om kiukiu sam. Tua hi ina thu um lo mite pen tua dana zing cip hi ina Pasian muhna. Ahi zongin tuate lakah pen thu umte pen a tang ahi ve. Tang kiukiau. Tua mah bangin ah eite pen tua banga khuazing lakah ei thu um mite pen meivak hi ve. Tua tak ciangah i meivakna pen lawhkhuh cip ding hi lo a, khua a mu thei lo, hih lampi a mu thei lo mite a tankhia dingte hi hang. Halleluiah. Mansuk papa ei. Telsiam papa lel hangin ah lungdam ei. A man dih lai hi ziau a. 11 ciang khawng en dih ka cih leh tun zo kei leng kilawm ei ina. Leitung hun bei ding zong pen nai mahmah ta hi. Nidang pek pana kipan pen i neu lai-a kipan leitung hun bei ding nai hi, nai hi kici cina tua sang tun nai zaw lai maw? Ina khua khatah en nidang lai ina i mual gol mahmah khat om ina tua nuai-ah khuata khat om hi ci. Khuata khat om ina tua a mualpi pen ham thei zel ci ve. Ham ina kingawingawp thei zel. Tua tak cianga mipilte pai ina bang hiam cia a kan tak ciangin ah hih meimual pen hong puakkham thei ding hi. Tua ahih manin ah hih lai-a a teng khuamite bangbang hi leh na kihemkhia mai un ci-in ah gen hi ci. A gen tak ciangin ah hon khat kihemkhia in ah hon khat kihemkhia lo. Tua cianga gen teitei, hih pen puakkham hak nawn lo ding hi. Na kihemkhia un, bangbang hi leh hih hong puakkham leh suakta lo ding hi uh teh ci a gengen in ah. Tua tak ciang a na taka gengen, a gen a tam vei a gen tak ciangin ah mi na kihemkhia mang khin in ah, ahi zongin tua lakah putek khat na kihemkhia lo hi ci. Kihemkhia lo in ah tua pa in ah bang ci hiam cih leh, kei pen ka neu tung pek pana kipan hih khua teng hing. Hih meimual pen tua dana a ham den mah hi in ah, cikmah hunin puaktam ngei lo hi. Hong khemna hi, tua ahih manin ah kei pen ka neu tung pek pana kipan tun tek kei ta, bangmah piang ngei lo hi, hong khemna hi ci-in ah um lo in ah, tua bangin hong om om hi ci. Tua leh zan khat ham dekdak in ah tua meimual hong puaktam in ah tua khuapi khempeuh vukcip in ah tua putek pa si hi, kici ve maw? Ina tua tangthu khat om ngei hi. Tua mah bangin ka gen nop thu in bang hiam cih leh, Topa Jesu pen hong pai hak, hong pai baih ta ding hi. Jesu hong pai baih ta ding hi, sikha muanna na nei nai hiam? Ci-in ah kigengen, kigengen in ah khatkhatte bangin ka neu tung pek pana ka zak hi, tu dong pai nai ken, pai nai ken teh ci-in ah lungmuang takin om thei hi hang. Ahi zongin ah Pasian in bang na ci hiam cih leh, kigingsa in om un. Pasian pen hong pai hun ding pen kigen thei lo hi. Guta bangin ah a gamtaih laitakin ah hong pai ding ahih manin note kigingsa in na om un ci-in ah Topa Jesu in hong gen mah bangin ah tu hun tak ciangin ah pen lungmuang taka om hun hi nawn lo a, i nuntakna, i leitung nuntakna dingin na semin an ne tui dawnin i om mah bangin i kha ding zong pen i ngaihsut zel ding kisam mahmah hi. Ina Luka lian 21 a neu 10 pan 11. Tua ciangin Jesu in a thugen zom lai-a Gam khat le gam khat hong kido in, kumpi khat le kumpi khat hong kido ding hi. Mun khempeuh ah nakpi takin zin hong ling in, kialpi le pulnatna zong hong tung ding hi. A kitathuai a tuamtuamte le lim lianpipi vantungah hong kilang ding hi, ci hi. Hih pen a thu i kan tak ciangin bang dan hiam cih leh, Topa Jesu vantungah kilak to ding tak ciangin ah, a nungzuite in ah, Topa aw, tua hi leh nang hong pai kik ding ci cin a, nong pai kik hun ding pen ko bangci theih ding ka hi uh hiam? Nong pai kik hun ding kitheih nadingin ah na meih khat beek hong lak thei lo ding na hiam ci-in ah a nget keikai tak ciangin ah Pasian bang ci hiam cih leh, dena simna mah bang mah le, kong pai kik ding tak ciangin ah gam khat le gam khat hong kido ding a, kumpi khat le khat hong kido ding hi. Mun khempeuh ah nakpi takin zin lingin kialpi hong tung ding a, pulnatna zong hong tung ding hi. A kitathuai lim tuamtuam le lim lianpipite vantung hong kilang ding hi. Tua hun hong tun tak ciangin ah Jesu hong pai baih ta ding hi cih hong kilak nadingin ah na ciamteh un ci-in ah Pasian in a piak kammal ahi ve. Tua mah bangin ah tunin i ngaihsut tak ciangin ah hih teng khempeuh pen a tung lo khat zong om nawn lo mah de. In ah kumpi khat le khat hong kido ziahziah ta. In ah tu laitak bang Iran le Russia, Iran le US bang hong kido in ah, a langtuak ah pawl hong zawnzawn ta uh tun. Galpi thumna piang ding maw cih mihingte in gen thei tuan nawn lo maw? Tua tak ciangah i nuntakna pen tu laitakin ah sivat lehang vantung mah, gam ka tung mah tam, ahih kei leh koi lai ka tung tam ci-in ah i lungkhawng ahi mawh hiauhuau le pen hoih takin ah ki-ap in ah Pasian lamah pen tha i lak mahmah ding pen nakpi takin kisamsa ing. I nuntakna hun hong bei taktak le pen tua hun tak ciang i kisik zavei zongin ah pen kingah nawn lo hi. Hih i dam lai hun sung teng hi in ah hehpihna hun. Tua ahih manin ah hih hun sung teng in ah pen hoih takin hanciam ding hi hang. Biakpiakna zong hanciam ding hi hang. I hih theih tawp in ah hanciam ding hi hang. Tua tak ciangin ah a diakdiak in ah nasep na gam ahi mah bangin ah kikhawm zo lo in ah, nasep tawh ni tum i hih leh zong i lup ding tak ciang Lai Siangtho mah sim ding hang a, thu mah gen tangtang ding hi hang maw? I nuntak nadingin ah an nisimin i nek den mah bangin ah, kha an zong i nek kei leh i kha pen zawng khalkhal ding in ah tawpna ah kipuksuak thei ve. Tua tak ciangah i puksuak loh nading Lai Siangtho sim ding, Pasian thu lungngai ding, thu mah gen tangtang ding hi hang cih pen nakpi takin ah hong hanthawn nuam ing. In ka tawp nadingin ah tangthu khat hong gen ning in ah, naupang khat, sali khat tawh vasa beng dingin ah gam sung lam manaw in ah hong pai hi ci. Hong pai in ah, tua tak ciang, hong paipai leh gunpio zang maw, luipang pio lei tam mahmahna khat hong tung in ah, tua lai-ah suangtang, a sa lungtang dingin ah suangtang hong zong in ah, suangtang a hoih a bem deuh tata pen hong tawmtawm, hong tawmtawm in ah a sungkua sungah hong guang hi ci. Tua tak ciangin ah, a sungkua a dim tak ciangin ah amah zong luipanga suangtung khat a tu in ah a nu i tunsak sun an ne, hong ne hi. A sun an ne khit tak ciangin ah vasa beng in ah hong vak kawikawi in ah, tua khit tak ciangin ah ni hong kai ta, ni hong tumsuk ta ahih manin ah amah zong inn lam zuan in ah hong ciah hi. Hong ciah kawm in ah, a suangtangte lakhia in ah khat khit khat, lamkim lampam kap kawikawi in ah, mui khawng tum kawikawi mah de, tua ciang mikbawm khawng kap ci dan e. Mikbawm i thei a, thei sam lo dia mah de. Miksite i bum mah tua singtung a kai nenaite. Mikbawm khawng kap in ah, mui khawng tum in ah, tua bangin ah a sa lungtang pen kimanna nei lo in ah, hong lawn in ah, hong lawn, tua bangin ah hong om hi ci. Ciang tua khit tak ciangin a inn hong tun tak ciangin ah, a sungkua pen a khai ne ngei a khai, kisil an ne, tua tak ciangin ah a vakna, sunkhua a vakna pen gim ahih manin ah lum in ah hong ihmu thei pah hi. Zankhua ihmu in ah khang ma hi lai ve. Hong khang ma in ah tua tak ciangin ah a zing tak ciangin ah zingsang khua hong vak in ni in ah a lupna hong kap. A lupna hong kap tak ciangin amah zong ihmu thei nawn lo ciangin hak in ah thokhia, a thokhiat leh, a sungkua khaina pen ni in kap in ah a sungkua sung pen hong tang veva hi ci. A sungkua sung pen hong tang veva in amah zong bang hi ding a leh ci thokhia in a et a leh sa lungtang, a suangtang topte pen tang nih bekbek om lai maw. Tang nih bekbek om lai in ah tua suangtangte pen diamond suang manpha na hi hi ci ve. Tua tak ciangin amah zong a zani a lotkhiat suangtangte pen kimanna nei mel lo a, a lot kawikawi suangtangte ngaihsun in pah mai sa lua. A zonzon hang la bang koi lam tu ci kithei nawn lo in ah, tang nih bekbek nei hi ci. Kisik mahmah hi. Bang hangin kimanna nei lo in ah ka suangtangte mawk lot kha lai zang ka hiam ci-in ah nakpi takin ah kisik hi ci. Hi in bang ngensak hiam cih leh, eite zong i nuntakna ah, i khut sungah i neih, I khut sungah tu laitaka i neih ahih leh i hun ahi hi. I hun pen manpha taka i zat ding kisam hi. Inah kimanna nei mel loin i zat leh pen i hun beisa pen la kik thei nawn lo hi hang maw. Inah Pasian in mihing khempeuh hun a kibangin hong pia hi. Tua ahih manin ah i hunte pen manpha takin zang ding hang a, Pasian min phatna in zang ding hi hang. Lai Siangtho simna in zang ding hi hang. Pasian thungenna in zang ding hi hang. Halleluiah. Tua tak ciangin ah pilna sinna, i nuntakna ding, i khantohna dingin ah hun pen manpha takin zang ding hang a, bangmah kimanna nei mel loin ah mawk lot lo ding hi hang ci-in ah a kigen nuam hi hang. Inah tuni i kihanthot theih Pasian kammal tua teng khawng hi in cin, in lungsim ngaihsutna tawh kituak lo ahi zong mah veiluatna hang a khauh taka gen khak cih khawng a om a leh, Pasian le note in ah mawhmaina hong pia un la, tuni a i gen khak a hoih sunsun khat le nihte a nuntakpih kim thei dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam hang ei le, in mipi dingto in ah siapa in thungetna nei hen la, tua tak ciangin ah i hunte mansak nei le maw.